video jang borok borok kunui khari phaimani nugo borok kunui temani khar ka hingkle buni manui borok khoko gane khalai borok kunui borok je jaga phanu bunya thok goi nau e story wa borok bunya thok goi namang buni mai rok common rok chao buje kono jaga maichu rok talai thaka hingkle phanu bunya lama kasine maichu rok chao ahike maichu rok chaman jorang ke borok buni khi rok ma chao hakane borok e jaga sikok okhorine lasi dia hingke buibe bujago chung abono kahke silayan thalai nai Nengani rangna kena kebinai mang lak. Amo. Erong nor to nuku ni makana borok abai ke no borok cakur tuinya haken borong no yorna hininya sikri nya haken borong no bandi nau. Haken borong na borok mokol nuya. A borong mokol nuya no borok nung ani rangna kena nama kan bon nama kala hin ge. Bobo haken nai phunu gde hi nama ne hininya I haken borok tui khale. Haken teman tui khar kan ke borok lama khari phele mani. Kuni ke khari phele mani tapore a borong no hakene borok pelen chamlai jakta hake khari phaina a borok no romkha a borok no romunye te masa hingkle yang side tongo masa ke romkha mane ke chakur baita ge nung ani rangna khana khanung bon nama gala ke bon nai phunugo ike abhai kele nai nu borok bunya ke thok go ongo ge bona a jaga ke waisa thok ka ke te waisa burong thok ka phani ke na lenai Untam bahai juga. Nani gidi. Bahai juga ba. এই জায়গাও হাই বড় কি মাছা গোখা তামানে কি মাছা খাইকে বল লামা তুই হিমি থাঙ্গি তংমানে নো বন ওয়াইসা বড় ফকগৈ রাং দং না যা আন বাগি বড় তাইসা থকংনা হেনে বন রেহেন কাম রেহেনমান পরে হেনকা তামাখা বউ আজ বনি বসানি খিতি ফাইজাক পরীক্ষা খালাইন হিনে ডক্টর তালাঙ্গান বাগৈ আজারনো রাং রক তংনা হেনে দিফিকাম টিফিন ক্যারিয়া তঙ্গ কে আ টিফিন ক্যারিয়া জাগানো আখি বুজু সুজা গে abano borok khulogoi nai tapore borok mui rok hini chakata achar rok hini tamo borok bai manam jagai tamang khang kle khi ni sima borok tamani nok nungchono khi char hini chaka an pore abo a borok bongna saikhanar ka terani khino doctor talangi porikha khalai nai hini tuma chino rok ano kok sanan chuduruya chai khiblai ka gang tama khaina hini chaka ajaron borok jatra chaliya khi maja ka hini bahai mama thagi sar khi sile sar khi bahai man hai hini si bote bo khi ni saisi te salagi chao bo khi hini si sakang ta ta la salagi chaka ba bo borok khi hini bo login borok saisi bote bon yang ni khi no salagi chao lega abono borok bunya hakene kasunya thogo chara nai mani borok no niji khi maja ka Angse khanya di. Himalaya sikok jesu akol chai phanu borok ni an niyam no seya borok hai ke khi macha phan si borok lama tui himi thangma no kachu borok u agini tomung khalai kuka ekenai di borok sikok bai kle bunya sikri nyai na sikok hakene si borok khok ni chai tongmani ba hakene buni nogo andra gundra ajaga wa habrika kintu aba andra gundriya adino kaisa borok ni aja nogo andra gundra songi nogo kaisa bong birthday angman bagani si borok live buthari andra gundra mumbaja paja ajagan borok andra gundra ni mani khogani habrika ke live rirka ajara wonu yangbu asikok robu nukha aje birthday borok robu nukha ke nuklai man pore borok tomaka phari nailai No kipili phaiteng nini ajai ma sal hamari bai kupulung thun nini ajai ma sal jan birthday khalai rong khagai tongka je bon dol invite khaimani a invite khainai ni bon rong dol hinai khagai tongka anjari kunu phan chaya inga borok phaiman pore inga borok tamang kha nai di Happy birthday to you Se ke rari ba. borok kuni mani khogan phaimani a jaga wa tai yang kharmalia han bagi borok no to sinis thangang ke dare mukhang dagrang nukhang ke tai yang kharmalia han bagi ne borok a jaga hayang ma tongka a jara wan bo khi char jang nai sabai borok abbo phairukha khi char jang nai sabo phairukha a phairuman jara khi char jang nai sabo bono nugul phaika je sini thaka borok to bono police ni saja an bagi sini thaka angla boto saimanu borok siko kini ja ege mani khogan phaikena ni sairukha ege sairuma pore borok mani khoyani saman ta yolia rozakha haga rozak phanti borok na akol se borok sikok ege a jaga borok buni birthday mani khogan thangene tama si saimaka buni ara sikok khogan thangene borok rozakha ni ja jung saimanka Masa woi borok polisin sabla sa. Hadiba Ani se khona phakina borok. siko kya Oi redi ba. borok tini ke jekapan rozak sini ta yoglia hamya samung khai kang ke waise le nung rujang nai te mo bo manjang nai ike aban bagani borok hamya samung khai man bagani a dinang ke rujaka borok rujaka gele je borok to hamya borok ke nung bujang man gin bo no bunan bagani waise le sini nar na haisi
사심이야래 보라시다 낭자만에 비심 부수 보라 사바슈고 부제 먹으리슬라리야 borok burujang mani gen kapajang mani gen bismarok sadak paine kok salai tangman jorano uborong no bunai a borong masa phair kha ike bong no nuhka nuhma pura sikhok mang no borok bujang mani gen a borong thang bike kapaka nai di তাবন ওয়া বিশমা হাসালেন বুয়ো রহসিনিতে তিতাং হানছেবনো Omer bono wacho bisma ha salisi kapair sine bo gin kajang man bujang mani wacho bisma ha salisi rusina hene nyai ongi tongka somia hege bo bisma ha sali de runai nya riya phar chung na le nyai bono hakena no somir bisma ha sali runa nai tongpura borongni gijani kaisa gonda tamir kha a gonda tamir mani bo a borok ke kaisa gijao thang tong mani apron bono bunane hanjare ni yakar kha gijani gonda tam kha ne kintu a borok kaisa motai borong no kaisa palrayan bagane borong ni je a hamye sam tang tong mani kaham digi thang to hene borong na kaisa bujagan phaimanchi a jaga no lama odek se thang ni muni ra kha am motai kamari thangka ike borok saima ka borong no palrai di hene nyai samani no kha ni borok bu a jaga palrai jakha nok tomngan video no nai chajak to kha subscribe khainjar tai dolong no share khai re di tolawa bahina jaka comment khai de ike tinin bagai usung no bye